Vay, dostlar, men, men unutmadım bizim video aqqında. Keliñiz, men kitapçıqnı mına mında qoyayım. Ya da o maña kerek olur. Kim aqqında bugün aytacaqsıñ? Dede aqqında. Menim, mende bir dede bar, menim, menim Nariman qartbabanıñ babası. O da belli adamlardan birisi. Çoq zaman evel bizim ecdatlarımız Qırımda yaşadı. Amma keldi böyle zaman, yaramay adamlar bizni Qırımdan quvdılar ve keldi ve kerek oldı Özbekistanda yaşamaq bütün ömür, bütün ömür. Menim dedem doğdı Qırımda, Ulu özen yanında. Ve oña on üç yaş olğanda onı bizim, bizimkilernen sürgün ettiler. Uzaq-uzaq yerlerge. Amma menim dedem pek-pek-pek arzu etti Qırımda, Qırımğa qaytmaq. O, Vatanğa yol köstere edi. Onı apishanege taşlay ediler, o anda oturıp çıqa edi, soñ kene, soñ ayta edi adamlarğa, Qaytıñız Qırımğa, qorqmañız, qaytıñız Qırımğa. Onı kene de zindanğa taşladılar, kene de o oturıp andan çıqa edi, o kene de bunı ayta edi. Ve olar baqa ediler, qanda o ketecek, kimnen o laf ete, amma öz işinden o vazgeçmey edi. Ve menim dedem kibi adamlar olmasa edi, biz, bizde böyle imkân bile olmaz edi. Ve böyle o kibi adamlar küreşe ediler, o da kibi yapqan şeylerni yapa ediler. Olar da o kibi vazgeçmediler. Ne içün o kibi adamlarğa sağ oluñız ve ürmet etmek kerek olarnı. Böyle adamlar olmasa edi, biz er Kerçek bütün ömür yaşadıq Özbekistanda ve özbekler olar edik. Olar bizge böyle nasiat berdiler, uruşmamaq, olarnen sögünmemek, qafeske taşlamamaq, yahşı-yahşı yaşamaq. Ve olar ögrettiler bizni terekler, çiçekler saçmağa. Ve soñ biz böyle yahşı yaşadıq. Biz keldik o doğğan yerge ve başladıq yaşamağa. Yanından terekler saça edik. Menim dedem birinci sıralardan Qırımğa qaytmağa ıntıldı. Amma onı kene, kene de sürgün ettiler, bermediler Qırımda yaşamağa. Ve o öz Qırım, qorantanen tırıştı Qırımğa qaytmağa. Çoq belli adamlarnen tanış edi, çoq laf ete edi, çoq yüre edi ve Qırımğa yardım soray edi. Öz yapqan şeyini yapıp oldı ve endi mına biz Qırımda yaşaymız. Ve o da Qırımda yaşap-yaşap pek toymayıp yaşaydı. Ne içün o böyle aqıllı, küçlü ve vatanperver adam? O Vatanğa qaytqanda ekinci Qurultaynıñ teşkilâtlardan birisi edi. Qurultay, Qurultay bu böyle, bu böyle sobraniye, anda er kes bir şeyde problemalar aqqında laf eteler. Bütün millet vekilleri toplaşalar anda ve laf ete, laf ete, laf eteler. Men öz dedemnen pek ğururlanam ve onıñ torunı olğanımdan men de böyle de ğururlanam.